Ya Kang, maaf Kang. Ayo Tis, jalan nih. Pak Haji mau kemana? Mau beli sepatu buat cucu gua. Oh, itu mau beli toko teman Mimin aja, bagus-bagus terus murah-murah lagi. Astagfirullah, Tis. Kenapa Pak Haji? Balik lagi ke rumah, Tis. Ada yang ketinggalan. Apa yang ketinggalan? Catatan alamat toko sama merek sepatunya Alia. Berangkat. Awas. Oh iya, Kang. Tapi gua Ojak udah pulang ke Depok, ke rumah maknya. Dia nggak balik lagi ke sini. Yang bener lo. Masa gua bohong sama lo sih? Iya, mau kemana lo, Rod? Mau ke pasar. Iya. Kenapa kagak naik ojek aja? Gue diteleponin, tapi lagi pada sibuk. Iya. Kan di warung gua ada Tisna. Bener ada Tisna. Lu suruh kemana deh dia? Iya. Kenapa kagak lu aja ke warung gua? Kaki gue capek. Gue habis jogging. Iya. Iya. Tis, lu ditungguin Haji Murad. Katanya mau ke pasar. Tapi kan saya lagi nungguin Pak Haji. Mau ngopi dari tadi, gimana tuh? Iya, terserah lu dah. Lu mau ngopi dulu, apa mau jemput Haji Murad? Gue sih cuma nerusin omongan. Saya ngopi dulu aja, Pak Haji. Iya. Bentar ya, gue siapin. Pak Haji, mau teh dong satu. Iya. Sabar ya. Pak Haji lagi bikin kopi dulu buat saya. Iya. Lo lama amatin makannya. Terserah gua, Det. Gua mau cepet kek, mau lama kek. Terserah lo dah. Sabar ngapa, Kang? Saya lagi buru-buru, Min. Ditungguin sama Haji Murad di rumahnya. Ya udah kalau gitu kopinya taruh dulu. Sekarang jemput Haji Murad. Tapi kan saya mau ngopi. Ya udah kalau gitu Mimin aja yang jemput. Jangan atuh. Saya aja. Pak Haji, saya titip dulu kopinya ya. Nanti saya balik lagi. Terus tadi saya ngambil gorengan satu. Iya, hati-hati ya. Iya. Iya. Hai, Pak Haji. Iya. Ini Mbak, topraknya. Makasih ya Mas Indro. Sama-sama Mbak. Din, lo kenapa sih grogi ada si Ratna? Siapa yang grogi? Lo udah dapet kerjaan lagi, Mot? Belum, Pak Haji. Lo kenapa nggak ikut ojek online aja? Gue denger penghasilannya gede. Mau ngojek pakai apa, Min? Pakai tank. Motor aja nggak punya. Ya lo kredit lah, kan sekarang banyak yang ngasih DP kecil, paling gope. Iya, betul, Mot. Kalau kagak, lo beli aja motor second. Banyak yang murah. 4 jutaan juga bagus. Iya betul tuh Pak Haji. Iya. Pak Haji. Iya. Makasih ya. Waalaikumsalam. Emak lagi seneng ya, Mak? Betul? Iya, seperti itu. Lagi banyak orderan ya, Mak? Betul? Ah, kagak juga. Lagi seneng aja. Emang kagak boleh emaknya seneng? Kopi atuh, Pak Haji. Iya. Gue lihat muka lu berdua beduk. Beduk apaan, Pak Haji? Sama. Kagak ada bedanya, mirip-mirip. Hah? Mirip-mirip gimana maksudnya, Pak Haji? Iya. Muka lu kusut. Pak Haji. Lama amat lu, Tis. Maaf, Pak Haji. Pas tadi Haji Sodik kasih tahu saya buat jemput Pak Haji, sayanya lagi nungguin kopi. Terus lu ngopi dulu? Iya, Pak Haji. Tapi kopinya belum sempat saya minum. Kenapa lu nggak jadi minum? Tadi saya diburu-buru sama si Mimin. Terus dia bilang, kalau saya lama, Pak Haji dia yang nganter. Ya saya nggak mau atuh. Ya udah jangan. Ngobrol aja dari tadi. Kan yang ngajak ngobrol Pak Haji, bukan saya. Udah. Berangkat. Siang, Bos. Bos Udin nampak bersemangat sekali. Iya. Ada apakah gerangan, Bos? Apakah saya boleh tahu? Sekarang gua kagak punya saingan lagi buat dapetin Ratna. Alhamdulillah. Apakah Bang Ojak sudah menyatakan mengundurkan diri, Bos? Kagak. Terus kenapa, Bos? Ojak kagak ngundurin diri. Tapi udah kagak tinggal di sini lagi. Ojak balik ke rumahnya di Depok. Selamat, Bos. Lo mau ngapain? Masya Allah. Min, kalau keluar gang teh lihat-lihat atuh. Ya Kang, maaf Kang. Ayo Tis, jalan nih. Pak Haji mau kemana? Mau beli sepatu buat cucu gua. Oh, itu mau beli toko teman Mimin aja, bagus-bagus terus murah-murah lagi. Astagfirullah, Tis. Kenapa Pak Haji? Balik lagi ke rumah, Tis. Ada yang ketinggalan. Apa yang ketinggalan? Catatan alamat toko sama merek sepatunya Alia. Berangkat. Awas. Oh, iya, Kang. Tapi gua bingung gimana caranya ngedeketin Ratna. Oh, begitu ya, Bos. Bolehkah saya memberi saran? Apa saran lo? Awas kalau kagak bagus. Begini, Bos. Kalau Bos mau mendapatkan Mbak Ratna, Bos harus bisa mendekati anaknya terlebih dahulu, Bos. Gimana cara ngedeketin anaknya? Bagaimana ya? Bentar ya, Tis. Pak Haji, gak usah dibuka helmnya. Kan cuma sebentar. Bener loh. Nanti. Kapan? Kapan?